Cɛ lɛ yuk, cɛ lɛ wee ŋäl yalɛ dɔ̱ŋ bɛ lɛ wee dɔ̱ŋ. So cɛ ŋäl luaŋ. So cɛ lɛ wee bɛ lɛ bä raar. Positive news kɔn ben raar, kɛ news kɔn da̱ŋ rɛw. A ko̱r kɔm wi̱i̱ ni jɛ confirm kä yɛ lat ni jɛ yɛ confirmation mi gɔaa. Ko̱r ci tuɔɔk kä ji̱k mi̱i̱r. Ni wä nɛnɛ, canɛ yiëth kɛ ji̱k mi̱i̱r. Kɛn kac kɛ raar kä ji̱k mi̱i̱r kukɛ lɛ wä. Wa ŋuan wä go̱rä kɛn. Then ci ŋuan yiëth kɛ. Ca kɛ nä naath kɛ ji̱k mi̱i̱r. Ca kɛ nä naath cikɛ bi jɔw. Cikɛ bi wi̱ni both ɛ bä kɛ thi̱n. So tuɔɔk puc rom ɛ ko̱r ɛmɔ. But ɛ ko̱r mi gɔaa kɛ kɔn, jɛ ko̱r mi jiɛk kɛ ŋuan. Thilɛ kasara ti ŋuan. Ɛ ko̱r mi gɔaa lɔŋ kɛ ŋuan te ni kɛn nɛy ti kɔn ti ji̱ kumɛ. Cɔl ɔ ji̱ kumɛ rap ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ te ni kɛn kasara. Cikɛ nuɔrä, canɛ ti kasara kɔn nuɔrä. Ci ja̱a̱ŋ ci te kasara. Whether kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn in te nuɔrä kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn in carä jakä, ti a kɔk yio̱w nuɔrä a kɔk yio̱w kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛnɛ ja̱a̱ŋ kiɛn cikɛ te kasara. Kä ko̱r ji̱k mi̱i̱r jɛn in bia ŋa̱c in ɛ full confirm. Kɛ ji̱ kɛ nyieny kä cikɛ te kasara. So ɛnɔnɔ, cɛ confirm kä ŋuanä, kä ca lanɛ piny. Cɛ mɛ nööŋä ni jɛ ŋä la liɛpɛ duɔr cäŋ ca gɔrä na la liɛpɛ wä ba confirmation ba jɛ kä ŋä dhɔrä piny. Ba ŋä jiö cakɔ tëë nɛ ci mɛ tuɔɔk, ci mɛ tuɔɔk wa takɔ thin wä bɛ nɛ. Ku ruac ni ram mi tëë wä ni kä bɛ lar ŋä kɛ detail ku la jiö ran ji̱n la ni thuɔk kɔ nuɔrä go̱rä ba thuɔk liŋ kɛ la ni thuɔk. Kɛ thuɔ̱k mi wi̱i̱ wä lar ɛ jɛn bä bi la naath. Kɛ run mi biɛ la nuɔr kä ba thar ɛ wä jiɛ ciɛ gua̱a̱dɛ cɛ la gua̱a̱ la nyun la jaran kä wä ja yɛ kä wä cɛ rɛ mi ciɛ lä ni mɛ gua̱a̱ kɔn nuɔrä. Dak ti kɔn ka̱ny ni kɔn la ka̱ny ni bi rɔ ca yɔr kä piny dak kä kɔn dak tanɛ kɛ na put ti jɛ ka̱ny lɛ rɛ kɛ lakin dak kɛ ci kɛ ŋuan. Nɛy ti kɔn dee rɔ yur kä piny i̱ ci mɛn ɛ tuɔɔk bɛ wä lar kɛ duɔɔk mɛ bäär mɛ di̱i̱t bɛ lɛ wä mɛ kɛ ciök. Dakä kä kɔn. Yes, la tuɔɔk duɔɔr, ba lɛ wä mɛ kɛ ciök na, but ŋä la nhɔk duɔɔr bɛ kuɛn. Cäŋ bɛ lɛ wä te ciök kɛl bä cäŋ cikɛ la ciök da̱r. Cäŋ bɛ lɛ wä te ciök kɛl bä, ŋotdɛ, gɔaaɛ. Lakin ca duɔɔr dee mɛ kɛ ciök diɔ̱k ciök ŋuan bɛ rɔ ruɛc kɛ kɛ, bɛ jal kɛ kɛ. So cɛ la gɔaa, la gɔaa duɔɔr biɛ muc kɛ ciök kɛl, nyɛ la mal mi di̱i̱t lɔŋ, nyɛ la mi ruɛy a mal mi di̱i̱t, mal mi gɔaa lɔŋ, nyɛ a ruɛy a mal mi di̱i̱t lɔŋ, mal mi gɔaa. Mal mi gɔaa lɔŋ, mal nyaŋkuan, mal mi di̱i̱t. Ɛnɛnɛ, ɛ la gɔaa ni wä nɛnɛ bi thuɔ̱k biɛ lar, kä biɛ lat, kä bɛ wä lɔc nath. Sunday walɛ mɛ, cäŋ te lat kɔn kɛ, cäŋ lɔŋä, kɛnɛ iti nyin ŋuan. La gɔaa na, bikɛ lar mi nan lurɔ dɛ mi ma thuɔ̱k, mi nan in thirɛ ide wun nɛ walɛ go̱o̱r rum ba jiɛ jɛn gua̱dɛ. Bi ram mi kɛ liŋ bɛ lɛ bä liŋ, bi ram mi ciɛ liŋ bä, kä dɔ̱ŋ kuecɛ dɔɔt bɛ ŋa̱c wun nɛ ci tuɔɔk thuɔ̱k. Ko̱r ji̱k mi̱i̱r a thuɔ̱k, cɛ tuɔɔk, kä canɛ kɛ moc katharat. Ci dhɔl, gaŋ dɔɔr ki̱i̱r ca lar mi gɔaa, gaŋ kɛ dɔɔr ki̱i̱r kɛn puc. Dɔɔr ki̱i̱r, gaŋ kɛ jɛ, a gaŋ dɔɔr ki̱i̱r. La White Army, gaŋ dɔɔr ki̱i̱r, White Army, gaŋ jɛ ɛn dhɔr. Gaŋ dɔɔr ki̱i̱r, White Army, gaŋ jɛ ɛn dɔɔr ki̱i̱r. Kui̱ Pangak kui̱ ɛmɛ, ko̱dan ci tuɔɔk kä Wuntur, yes, ca prove ɛn ŋuan ci na nyieny, kui̱ Pangak ɛmɛ, but ŋot ɛ thiäŋ tafasil kɔ, but ca ruac kɔ ram mi te ni kä piny cieŋ, cɛ kuën ŋä ɣöö garɛ cikɛ yiëth ɛ puc, cikɛ nyieny, kä ca kɛ luɔc rɛc, ca kɛ nyɔc wi̱i̱ ni bom. So nɔnɔ ɛ confirm. Kui̱ ɛmɛ, kui̱ Bentiu ti japa nyi jial kɛnɛ Bentiu kɛnɛ rɛy Bentiu di̱t rɛy Bulä kɛ rɛy Lɛnä kɛ thilɛ mi gɔaa mi ci tuɔc ci wä na ma path ni kiɛn ji̱ diɛn. Lat ku ti kɔn na threat kɛn kä wä yɛn, mɛ cia bɛ kä kɔ kä binɛ yɛ kä binɛ yɛ na la wä yɛn jay wä bak nyi kɛ yɛ. So tɔ tɛ thin threat taban tɛ thin cam jɛ mi got miɛn bɛ na threat kä wä mi cia ŋä guurä kä bɛ yɛ na. Nɔnɔ tɛ thin kä kɔn ci na dɛ wä thin kä wä. Amɛ gɔn tɛ̈r ɔ thim mɛ gɔaa mɛ derɛ mɛ lat kɛ kui̱du. Ɛnɔnɔ, ŋäc kɔnɛ cɛ mɛ go̱r wä banɛ ca kuën ɛnɔnɔ. Rɛwdɛ min dɛdiɛn, ko̱r nan te rɛy lɔkä. Ko dɔ̱ŋ ni di nyin wan kuec kɛ jɛ kɛn mal mɛ di lɔŋ mal mɛ gɔaa lɔŋ mal mɛ gɔaa lɔŋ nya lɔŋ mal mɛ di mal mɛ gɔaa lɔŋ mal mɛ gɔaa lɔŋ. Ko̱r nan te rɛy Bentiu, tɛ thi̱n. Thilɛ mi ci tuɔɔk thi̱n. Rɛy lɔkä yes tɛkɛ ko̱r. Rɛy lɔkä, yes tɛkɛ ko̱r rɛy lɔkä. Te na kui̱rä thi̱n. Ko̱r mi gɔaa. Ko̱r tuɔɔk ɛ di. Ko̱r ni te rɛy lɔkä tuɔɔk ɛ di. Liŋɛ gɔaa, bä lirɔ piny. Cäŋ ca gɔr bä. Nyɔɔkɛ liŋɛ gɔaa bä. Ji̱ ram mi nan ni nhɔk bi motivation and awareness. Ɛ biɛ liŋ. Ko̱r rɛy lɔkä ɛ kɛn kac kɛ rak kä Kobɛ, cikɛ ruac kɛ muathin ni, Ti cuɔth kɛ kuɔr kɛ muathin cuɔp jiɛn ji̱ jɛ kɛn. Cikɛ ruac kɛ kɛ ca muathin ni jiɔ yɛn. Ɛ bi nɛ yɛn biakɛ. Ba bi muc kuan kä ba muc kɛ ŋua. Bia rɔ mat bia bɛ rɛy city. Bia bɛ rɛy Kobɛ. Ba muc kɛ kuan kä ba muc kɛ ŋua kä ba muc kɛ biey ni ba muc kɛ kua. Bia rɛy luɔ̱ny jɔw. Ca kɛ ku jiɔ ɛ muathin ni. Ca kɛ jiɔ muathin ni, okay, bakɔ ben. Ci muathin ni, kɛ kɛ muathin ni Nuɔrä. Cikɛ wä kɛ nɛɛkiɛn, gatkiɛn, a gatkiɛn mi jiɔ nɛy tɔ ca kɔ cɔl ɔ kɛn. Ɛ biakɛ, kä kɔn guic nɛy ɛn col kɛ nɛy ci nɛy ŋäc. Ca ku jiɔ ji̱ gat White Army kɛnɛ IO, ca kɛ jiɔ nɛ, okay, yɛn wä, cia bi ri bia wä, lakin ram wi̱i̱ wä. Mi wa wä te mi wi̱i̱ wä jɛ. Thɔŋ mi cɛ nɛ bi bɛl. Ram wi̱i̱ wä kä yɛ murɛ Kobɛ. Ca kɛ jiɔ nɔ IO kɛnɛ White Army. Ca kɛ jiɔ yɛn ram wi̱i̱ wä kä yɛ. Mi wä dundɛ wä jɛ. Cɛ nɛ bi bɛl. Kɛn cikɛ wä ɣɔw. So cikɛ wä kala cakɔ bi wä. And then guamä ca kɛ nyɔ jiɔ ka kɔn kä biakɛ banɛ bärɔ ba yɛ bä naŋ. Mi dual yɛn kɛ wä nɛ nɛ bia wä rɛ Kobɛ yɛn kɔrɔ bakɔ ben. Kɔn di inan mɔ di ja̱a̱n bakɔ yɛ bä naŋ. No̱o̱ŋɛ kä ma nyiekun kɛ go̱rɛ ni nyier kɛn kɛn a man. No̱o̱ŋɛ nyier kɛn a man kɛ kɛn gua̱a̱th tekɛ thi̱n thikɛ man cikɛ bɛ la wuni lɔɔrä ka man no̱o̱ŋɛ kɛn. Go̱r kɛ man kɛn. So ya jiɔ yɛn no̱o̱ŋɛ man. Kɛ kɛn go̱r kɛ man lan jɛ lap thuɔ̱k kɛ nɛnɛ jiɛk rɛydɛ. Rɛydɛ kɛ ti nyin ŋuan ti ci tuɔɔk thi̱n ɛn duŋ Kobɛ. Tɛɛ ka nyiet ya naŋ ti tha̱a̱ŋkiɛn ni kä Bar Kadhal, tha̱a̱ŋkiɛn ni kä Jubɛ, tha̱a̱ŋkiɛn ni Bor, go̱o̱r nan tha̱a̱ŋkiɛn ya kueŋ kä Mathkär na wä nɔ kä kɛl rɛy Kobɛ. Ca jakä man ɛ kɛn. Gaat nyiet lɔ kä tia jakä man, but kɛ gaat nyiet Nuɔrä ca jakä man ɛ kɛn kɛ ko̱r, ca käp ɛ kɛn. Tɛɛ kɛ man ti te ni kɛ cɔwkiɛn ya mac bä kɛn bä ca jakä man ɛ kɛn. Kɛn di na tëë kɔn ɛ bä tëë thi̱n man. Ŋa̱cnɛ jɛ nɔmɔ ca go̱r kɛ bä thi̱n kɛ ɣöö it's too painful. Ni ŋä la jiäk lɔc it's too painful kɛ ɣöö ba muɔɔr ba naŋ ba jakä ciek ɛ wut diɛn gar mi tɔt mi ri̱cu. Kä ba ciek guur ba bɛ naŋ ba jakä, ba wä jakä kä ciek ram mi ri̱cu. Kä ba nyimuɔ naŋ ba naŋ ɛ wur mi ri̱cu bɛ wä jakä ciek ɛ. Kä mayɛ ni jɛ. Thilɛ gua̱a̱m mi lat ni jɛ ɣöö ŋän mac kɛ ni ŋä kɛ ɣöö mac kɛ jɛ ko̱r kap kɛ jɛ mac kɛ dua̱c kɛ jɛ kä pa̱r kɛ jɛ. Kä ba lom bi raan jakä lomdɛ. Kä bɛ ni dhɔriɛn thilɛ ciek tɔ̱tɔ̱ yes bɛc kɛn bɛc latdiɛn. Ŋä la bɛc latdiɛn kä ŋä la lo̱o̱k kɛ ko̱l ɛ ŋä ram mi lɔc jiɛkɛ. Ŋuan dee raan muc ka da tɛk la jiɛk lɔc lat ni jɛ thuɔk lɔc la jiɛkɛ. Ku la gɔaa ni wä duɔr mi bi lat ji̱ raan. La gɔaa lat ni mi nan ŋäc ci nɛ nɛ kui̱du gɔaa lakin mi ŋäc ci bi ji̱ moc painful. Bi lɔc bɛ bɛy la jiɛkɛ wä biɛ kuɛn. So gua̱n tɛ̈r mi ci lät kä mi jiɛ ci la lat ni jɛ ca ŋu lät kä mi jiɛ la lat ni wä tɛk mi ci tuɔɔk ni jɛn. So riɛk mi cɛ tuɔɔk kä kɔn ɛn wä nɛ nɛ ɣä ca nyiɛ kɔn, naŋ kä kɛ yuɔth kɛ maman kɔn ma nɛ kɔn. Lakin cɛ nyɛ nan dee wä thi̱n tɛt mɛ. Is very painful. Ŋäc yɛnɛ, but nɛnɛ a thuɔk cɛ go̱r a par cɛ mi di lan ni jɛ, mi di lan ni jɛ ni ciaŋ ni jiɛkɛ. Cɛ mi gɔaa. Gɔaa ni duŋ Jubɛ na la wänä kɛnɛ nyier ba kä wä ka̱n kɛ yio̱w. Ɛnɛ na la dee bɛl kɛ ba ram ciɛ dee bɛl. Ci dee wä nyier kɔn te kä Kobɛ kɛ nyier kɔn te kä Nathɛr ca käp, ca kä käp ci wä kä ja̱a̱ŋ ci wänä kɛn kɛ ja̱a̱ŋ käp kɛnɛ kɛ ko̱r. Jiɛk jiɛk latdɛ. Ku raan mi mac kɛn jɛ la bum latdɛ mɔ ɛŋɛ kɛ thɔm. Raan mac kɛn jɛ bum latdɛ. La lo̱w ji̱ ram nan ca raan mac ciɛ dee nhɔk wä mac kɛn nyi muɔɔr kä mac kɛn muɔɔr kä mac kɛn ni ram mi maar kɛ ji̱ ciɛ dee lar jiɛk latdɛ. La gɔaa ram bia rɔ na yɛn jɛ. Ram la gɔaa bia dun na yɛn jɛ. Cɛ gɔaa ni wun dee dit kuɛn jɛ ca ciɛ gua̱a̱r ca naŋ kɛ ca maar ca naŋ kɛ ca nyimaar ca naŋ ram ɔ. Nɔnɔ jiɛkɛ. Jiɛk latdɛ kä ŋä ŋä ndɛm. Bä yɛ la thok jiɛk latdɛ kä ŋä. Lo̱w jɛ. So jɛ la naŋ ca ilatdɛ mi ca latdɛ tɛkɛ nyier ca naŋ kɛ ŋo̱o̱k kä ca män naŋ kä ca dɔɔŋ naŋ kä ca gaat naŋ kä ca jakä män. Mi ca lat ni jɛ lo̱w ni latdɛ jiɛkɛ ni liɛŋdɛ cɛ gɔaa. Ni liɛŋdɛ cɛ gɔaa jiɛkɛ. So kä ŋä liɛŋdɛ jiɛkɛ cɛ gɔaa liɛŋdɛ. So ɛ mi jiɛk liɛŋdɛ cɛ mi gɔaa. So kä ŋä jiɛkɛ cɛ idɛ lat. Ɛ mi ci tuɔɔk kä Kobɛ kɛnɛ mi ci tuɔɔk rɛy Pangak kɛ mi ci tuɔɔk kä Nuɔrɛ, rɛy Nuɔrɛ kɛɛliw jiɛk latdɛ. Cɛ gua̱a̱k kɛl cɛ Kobɛ kärɔa. Rɛy Nuɔrɛ kɛɛliw jiɛk latdɛ. Ciɛ ŋä lo̱k ɛ latdɛ ɛ wun nɛ ca ci ja̱a̱ŋ ca ti ji̱ a ca bä kɛn mɔ lo̱k ɛ latdɛ ci latdɛ cɛ gɔaa. La jaak lɔc na dee lɔc na nuɔ̱ɔ̱n cɛ la gɔaa mi jiääk. Ɛ kɛl nɔnɔ mëë cikɛ but ca na jiök kɛn ɛ bakɔ ben ca nyier jiök kɛn ɛ män ɛ kɔn ɛ bakɔ yɛ bä naŋ. Ci män kɛn ɛ nyier ca wä nyɔl lär ŋuan ɛ kɛn nɛy tɔ̱ go̱r ɛ kɔ wä bakɔ wä naŋ ɛ kɛn dee nɛy mac. So ci dhɔl kɛ jiök kɛ la yɛn a jiök kɛ biakɛ. Jiök kɛ biakɛ ɛ banɛ bä rom. Ci ku jiɛn kɛn ɛ wa män ɛ lor kɛn ɛ nyier. Cikɛ jiɛɛn kɛn wa nyɛrä. Wa kä wä luɔrä kɛn kɛnɛ man. Kɛ wä bikɛ bä tɛɛ man i̱ ti ba bä go̱rä kɛn. So cikɛ jiɛɛn wä ba nyɛrä ba kä wä luɔrä kɛn. Mɔ cikɛ jiɛɛn ɔ lat ni yɛ full history kɛ liw kɛ wä gɔaa ni wä biɛ liŋ ɛn full history kɛ duɔp dɛ mi gɔaa nan ɛn ba wä lɔcdu gɔaa. Mɔ ci na kɛ jiök kɛ la kuɛ ben kuɛ kɔ ben naŋɔ. Then ca kɛ tɔyɛ kä dhɔl. Mɔ ca kɛ tɔyɛ kä dhɔl ɔ. Ɛ White Army kɛn a i̱ ɣöö ɛn ji̱ kumɛ ti kɔn tɔ nɛ kumɛ ti kɔn tɔ nɛ Kiɛɛr lap gaat Kiɛɛr ni ti kɔn ca rɛ jakä ɣöö. Ɛ kɛn dee manɛ kiɛn wä ka̱n kɛ ko̱r kä dee nyiee manɛ ka̱n kɛ ko̱r. Ca kɛ tɔyɛ kä dhɔl kɔn luk kɛ ba manɛ kiɛn ka̱n. Ca kɛ tɔyɛ kä ca kɛ näk ni di jɛ nan dhiec ɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn kɛnɛ nuɔrɛ kiɛn kɛɛl. Ɛ lap ja̱a̱ŋ ti kɔn tɔ kä Kobɛ kɛnɛ nuɔrɛ kɛnɛ nuɔrɛ wiewna kiɛn ca kɛ näk ni di jɛ nan dhiec. Jɛn dee bɛ lar yɛ lɔŋ kä mɔ ni ɛ takit ɛ takit mɔ mɔ ca kɛ ŋa̱c kä cikɛ duɔth piny kä ca rɔ bar ca nɛ kiɛr ca ba̱ny piny kɛn. Ɛn ca bä kuɛn kä piny ɛ dhɔl ca kɛ kuɛn kɛ nɛy ti jɛ nan dhiec. Ca kɛ jiɛ dhɔl ɔ kɛ nɛy ti jɛ nan dhiec. Ko ca kɛ kuɛn ɛn wal ɛn ko̱rɛ pan kɛnɛ kuɛn pan ca kɛ nin da̱a̱n nɛy ti jɛ nan dhiec. So mi waarɔ wä nyɔk kɛ ko̱r dä pa̱ny la cɛ kuɔ gɔaa lat tɛɛr kɛ jɛ kɛ ko̱r intelligent. Jɛn ko̱r lat yɛ mëë dan wä raan. Bia tɛɛr ko̱r ba tɛɛr ko̱r caap ni bi wä thik kasarat. Ca wä tanɛ kɛ nɛy da̱a̱n rɔw ti te buɔt. Cu nɛy ti kɔn in ci duëë piny kakä lat ŋä ba tanɛ rut te buɔt. Te nɛy da̱a̱n rut te buɔt ti bɛc kä nɛ kɔn ɛn ko̱r ɛmɔ ko̱r a jɛ nan dhiec näkä kɛ mɔ. Tanɛ da̱ŋ nɛy da̱a̱n rut te buɔt. Jɛn in bia ŋa̱c ni yɛn nuɔrä. So nɛ kɔn te buɔt go̱rɛ wä banɛ kɛ guic. So a lar kä kɔn ɛn kɔn ti a raar. Ca bi kueŋ wi̱i̱ gan Kobɛ kä rɔ̱diɛn. Ca bi kueŋ wi̱i̱ gan Lɔkä kä rɔ̱diɛn ŋa̱c ni yɛ Lɔk community mi di̱i̱t a puc. But ca bi kueŋ wi̱i̱dɛ kä rɔadɛ nɛnɛ latdan kɔn diaal. Mi kä ŋa̱c jɛ wä ci na lät thi̱n ŋa̱c jɛ wä ŋuan ni kɛnɛ dhɔl ka lät thi̱n. Tɛkɛ ŋuan ti gɔw ti cä ciöt kiɛn lat a pɛny kä cä cakɛ bi rɛ biɛl kɛ wä bakä mɛ credit cäŋ kɛɛl tɛ ŋuan ti gɔw. Ti a lat wal kɛ yio̱wnä kɛnɛ nyier yath thi̱n. Nyier tɔ tha̱a̱ŋkiɛn kä Europe. Nyier tɔ tha̱a̱ŋkiɛn kä America mɛ. Nyier tɔ tha̱a̱ŋkiɛn kä Australia. Dhɔl tɔ tha̱a̱ŋkiɛn kä America, dhɔl tɔ tha̱a̱ŋkiɛn Australia. Kɛ dhɔl i̱ gɔw. Ŋuani nyuɔl a duɔl kɛ yio̱w kɛn. Kä la jakä kɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Ɛ la wakä ko̱ liay. Kä wakä ko̱ ŋɔa la cɔn kɛ liay ni rɛy dhɔran bi com näkä kɛ. So tɛnä kɛ dhɔl i̱ nyin gɔw ti lät kɛ intelligent ti tɔ wa cɔalɛ kɛ White Army intelligent. Cakɛ la cɔalɛ kɛ nɛy ti lät ni kɛ lɔr ko̱ kɛn kɛ smart ni alɔŋ. Lät kɛ lät intelligent kɛn. Kua information kua gather every day. Ba kɛ jɛ kä ŋä kä jakä kä rɔ̱diɛn kä ruac kɛ kam ni kiɛn. Ŋuan tɔ̱tɔ̱ kɛ ŋuan ti gɔw. Ŋuan tɔ̱ ka thi̱n. Cä bi ri biɛl kɛ ka thi̱n. Yes, tɛkɛ differences. Bi ram mi wee dee la̱r kɛ duɔ̱ɔ̱pda. Bi garɛ White Army wee dee la̱r duɔ̱ɔ̱pda, bi garɛ ay wee dee la̱r duɔ̱ɔ̱pda. Lakin lät kɛ kɛn diaal. A jɛ thil a jɛ a bɛ cɛn mi cɛ jiɔn wal mi ben kä wee cɛ jiɔ yɛn. Cuɔ tekɛ tɛɛr kä wä ram mɛ raan White Army ram mɛ raan ay wee ram cuɔ te thi̱n. Lat nuɔrä. La dee lap gaat nuɔrä. Cuɔ tekɛ tɛɛr kä wä nɛnɛ ba lɛr kä diaal wä kɛ pɛn kä nɛ kɔn. Kä yɛn ŋuanä ba ti tekɛ White Army mi cikɛ pɛn ti ray wä cuɔ la wɛla ni kile mi cikɛ pɛn ti rɛ kua̱r mɛ ca cieŋ cikɛ rial a palɛ kä bi diɛn mi gɔaa ben. Kä mi kɛ pɛn ti ray White Army bä wa kä rier gat la palɛ kä bi tɔkiɛn ben. Cuɔ la kapɛ ni wä ŋɔa mi ca kɛ rier ram kɛl mɛ bia wä kueŋ lät bia wä ba̱y thi̱n bia gaat thi̱n cɛ gɔaa. Mi ca kɛ rier ram kɛl mi lɔcɛ lɛ tiam. Ca jɛ ca yio̱w yakɛ jakä ciötdɛ yio̱w yakɛ jɛ kä jɛ ka kanɛ ci lɔcɛ tiam. Kä jɛ raan a jɛn raan a IO kɛ raan White Army ci lɔcɛ cɛ tiam. A yio̱w cɛ yio̱w wä nɛn dollar yɛ kɛ nɛn cɛ rɛ ma kudan dhiec ca tiam mɛ lɔcɛ cɛ nyin kɛ wä kueŋ thokdɛ kɛ cɛ kɛ lɛ wä luäk ni rɔɔdɛ. La pal ni jɛ. Cuɔ la kap ni jɛ ko na diaal ci lɔ jiɛn a kɛl na diaal ci lɔ jiɛn pa̱a̱r. Ni ciëndu ci kiap ri miɛth kɛ tuŋ nɛ tɛ gar na la te jiom. Tɛ gar na te jiom in yi lo̱w wä bɛ mi̱th kɛ na kɛl a gɔaa la guiy ni wä nɛ nɛ kuɛn dɔŋ ba thu. La guiy ni dɔŋ cɛ bi riaŋ. Ram tɛ rɛy nath. Tɛ rɛy dan rɛy ɣa̱c ɣöö tɛ thi̱n rɛy White Army tɛ thi̱n ca bi bɛl ɛ gua̱a̱k kɛl. Ca wä ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛn kɔn lar kɛ ti go̱o̱r kɛ ɣöö nɛ ba ɛ lar cɛ wä gɔaa nɔ tɛ thi̱n cam jɛ rɛy dan. Tɛ thi̱n kä America mɛ tɛ ram ci yio̱w naŋ kɛ gua̱diɛn. Mɛ ca kam yɛ kɛ bi naŋ kɛ gua̱diɛn tɛ thi̱n rɛy dan cɛ thil. Kä yɛ bi mɛ thil. Lakin bi Kuoth nuɔrɛ jɛ guic. Wuri cɔal ɛ ruɛy ka ɛ bɛ lar ko̱ŋ in cɛ la busy kɛ ti nyin ŋuan cɛ in gek ti ŋuan lo̱n ɛ bä ba lo̱m a ti ŋuan bä kɛ lar. Wur mi cɔal ɛ ruɛy Peter. Ruɛy Peter Kuek. kä Omaha, Nebraska. Ruey Peter Kuek kä Omaha, Nebraska. Cɛ yio̱k kɛ ti kuɔr, resident jathin yio̱k kɛ ti kuɔr, cɛ kɛ jɛ kä gatdɛ dan ɛ luanɛ mëë ca dap duel wal mëë dhol dan ca guanna kä ko̱r pa juit. Mëë a guanna ko̱r pa juit. Dhol dan a guanna mëë ciek ɛ dapɛ, ci Ruey cɛ yio̱k ti kuɔr cɛ kɛ jɛ kä dhol ɛmɔ direct. Ci dhol cɛ ŋa wä jɛ kä receipt cɛ kuɛlɛ jɛ dhol ɛmɔ ŋa̱c wä dhol mɛ ŋa̱c ŋɔa. Dhol cɛ ŋa wä jɛ kä receipt nan cɛ kulɛ käp ni yio̱w. Kä Ruey bä cɛ ŋa bä nyɔk jɛ kä receipt cɛ jɛ ni yio̱w. So receipt da̱rä wä kɛnɛ ŋa. Ci Ruey cɛ receipt cɛ ja kɛnɛ kä timeline dä. Ci dhol cɛ receipt cɛ wä nyɔk kɛ jɛ ni mëë cɛ yio̱k kɛ jɛ yio̱k kɛ ti kuɔr cɛ kam raar. Thank you Ruey, Ruey Peter Kuek kɛnɛ man gɔalɛ nɛ nya cu diɛɛr William Deng, nya cu diɛɛr William Deng. Kɛnɛ gua̱n ciëndɛ nɛ Ruey Peter Kuek ca yio̱w ti kuɔr ca kɛ jɛ kä gatdɛ dan ɛ ca dap duel walɛ kɛn. Ku raan mi cɛ duɔl lat la ka̱m nɛ jɛ jɛ cɛrɛ kɛ gua̱dɛ mi cɛ ja̱a̱n ɛ ŋɔa. So raan mi cɛ duɔr ja kä cɛ lat bɛ ka̱m thi̱n i̱ dee kɔn diaal ɛ ca jäk. Ni da̱ŋ diɔ̱k ti ca jäk diɔ̱k wun ɛ jɛ Ruey, ni da̱ŋ rɛw ti ca jäk diɔ̱k wun ɛ jɛ Ruey. Ruey cɛ jäk wun ɛ mi gɔaa jɛ ni go̱o̱r ɛ ko̱ ji̱n mi ci lar bi ɛ ja̱ lap ji̱n. Jiön ni ŋa dɛŋ käm ni ŋa telephone dhol ɛmɔ kɛnɛ ciötdɛ bäkɛ jɛ kä ji̱ bikɛ wä ja̱ lap ji̱n. Mä go̱o̱r moc ran. Ɛn ram mi ca wä ba moc, ba moc. Rɛwdɛ min dee diɛn final news kä kɔn. Final news bɛ bia liŋ kɛ par rɔ piny gɔaa kɛ news la gɔaa bia kɛ liŋ gɔaa. Ta̱a̱ nɛ kɛ gaat kɔn ti ci gak kä Europe. Cikɛ cop kä Gobros wala Tobruk wala Gobros kä Yunan. Kɛ thok jɛ ram mi cɔal i̱ Yunan. Kä Greek. Kɛ thok li̱th ni Greek. Thok li̱th ni Greek. Thok jɛ lap ni Yunan. Cikɛ wä gak kä Greek. Kä Yunan ɛ gueth nan cikɛ wä gak thi̱n. Ca kɛ wä yiɛn kä mëë yiɛn kɛ cɛ wä ni ɛ gäk ni kɛn. Kɛ wä kɛn kɛ thuaakni, kɛ thuaakni ti kɔn in gɛr kɛ naath ɛ kɛn. Kɛn kɛ thuaakni ti gɛr kɛ naath ɛ kɛn. Kɛ kɛn thuaakni kɔ la naŋ kɛ naath la naŋ kɛ dhɔl kui̱ yiër. Ca kɛ wä käp kɛ ca ŋa̱c kɛn kɛ kɛn thuaakni. Ɛ tɛ ram mi cikɛ gɔ̱a̱cni ka ŋa̱c kɛ kɛn, kä Europe, yes. Ɛ cikɛ gak kɛ wä ca kɛ wä yiɛn kɛ wä ca kɛ gɔ̱a̱ny. Kɛ yan ŋɔni ku ca kɛ ŋa̱c kɛ kɛn thuaakni min dhɔl ikɔn tɔ gër kɛn diaal. Ŋuanɛ gër, ŋuanɛ dhɔl tɔ gër ca yiɛn. But ɛ wä dɔŋ ca kɛ wä gɔ̱a̱ny tha̱a̱ŋ nath bä ti kɔn in cɛ wä däk kɛ wä nɛ ko mɛ a wä mu investigate mɛ ca wä thiec ŋa mɛ no̱o̱ŋ yɛ kä bia di kä cuɔpɛ ŋa kä ŋa ni kui̱ nyuɔth duɔ̱ɔ̱p kä tɛ tha̱a̱ŋ nath la wä dual bi ruac. Tɛ tha̱a̱ŋ nath la wä dual kä investigation kɛ la ka kɔn investigate bä dɔŋ dual lä jɛn bä kɛ guiɛ rɔ cärɛ mɛ ba luɔ jɔw guiɛ rɔ cärɛ mɛ ba kä ba yiɛn ba thurɛt kɛ investigation mi kui̱ jɛ la mɔ ji̱ thurɛt ji̱n ba yiɛn kä ba ilɛl nɛnɛ kä ba iluɔ jɔw ba ithurɛt kɛ bi kulɛ ruac. Kɛ go̱r ram mi na no̱o̱ŋ naath. Investigation go̱r ram mi no̱o̱ŋ naath ca go̱r ram mi lät duɔr jɛ go̱r ram mi no̱o̱ŋ naath. Kɛ investigation la go̱r nɛn nɛy ti cup kɛ di. Ka cia cup already cɛ gɔaa. Lakin la go̱r cia cup di. Kɛ ba kulɛ ŋuɔ̱n gua̱n nan bɛ yɛ. So kɛn bɛ cikɛ ruac kɛ video mi gɔaa bɛ play run in video then ci ruac kɛ cia ku yɛn diaal bä cia share kɛ ŋä ni kɔn ya share ŋä, thank you so much. A jɛn sharing information. Nɛy ti ŋuan ca share kɛ ŋä. Ca jɛ kɛ ŋä kɛn ci lɔcɛ tɛth kɛ yɛ. Ca jɛ ŋä timeline nɛy ti nyin ŋuan. Ka nuɔ̱t ti nyin ŋuan ti ci lɔc yɛn jiath kɛ gaat tɔ. Including gua̱a̱rä, kä maarä, kä nyiee maarä ti kɔn in ca ŋä jɛ kä nɔ, kä dämaar in di̱t ti kɔn in ca ŋä jɛ kä nɔ. Cɛ kɛ nɛy ti nyin ŋuan ca jɛ kɛn ci lɔc tɛth kɛ nɛy ti kɔn diaal kɔn, nɛy ti kɔn in gua̱n ni Gatdɛŋ kä Milwaukee. Thank you so much kä Wisconsin cɛ jɛ. Cɛ jɛ ɛn warɛga dhɔlä cɛ jɛ kä ŋä ci lɔc tɛth kɛ ji̱ lɔ̱ŋ gua̱ndit. Thank you so much. Gatdɛŋ kä Wisconsin ci lɔc tɛth kɛ ji̱ lɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cia jɛ kä ŋä yɛn ɛ kɔn diaal kɔn cia jɛ ci ciötkun bi luäŋ kɛ kuën. Cia jɛ kä ŋä ɣöö dhɔl cuc kɛ kä Europe. Kä min cɔal ɛ Greek, kä Yunan kä Europe. Ci lɔc ɛ tɛth kɛ yɛ lɔ̱ŋ. Ɛ jɛ nɔnɔ. So ka ina lar kɛ ji̱ Jubɛ, ɛ tɛkɛ Wutɔŋ mi ca käp, ɛ Wutɔŋ Liɛ mi ca käp, kä tɛkɛ ŋa mi ca käp, gar kɔn ɛ kac lɔrɔ. Thil ram mi ca käp kä garä. Gar a i̱ ɣöö thil ram mi ca käp kä kɛ. Ɛ kac ja̱a̱n, ba duth ni bulä kɛn ja̱a̱ŋ, ca ga, ca ŋa näk, ca ŋa näk, kä ja̱a̱ i̱ ɣöö kac lɔrɔ. Ko̱r ca kɛ näk jɛn dhiec thi̱n, thil ram mi ca näk kä nɛ kɔn. Thil ram ka ba ram lɛ thurä kɛn kɛ yar nan ba wä jɛn, ɛ jɛ ran, ɛ dhap ira i̱ ɣöö mɛ a käp ɛ Wutɔŋ Liɛ, thil ram mi ca käp ɛ kac. So let me make it correct for you. Mɛ a ran käp ca dee kur. Dee jun ca dee ran dan mɛ a käp kɛn ca dee kur ko̱n nɛ ko̱r. Ko̱r ca nyin kä ca kɛ la kuɔr kɛ. Ɛ cäŋ ca nɛ jɛ kur ɛ ram mɛ ka yɛ käp kä ca käp. Ɛ kac kä kɔn. Kac cɛ la gɔaa ba rɛ mɛr kɔn, kɔn ba rɛ mɛr wala ɛ gɔw kɔn, gɔw kɔn ŋän cɛ te thi̱n. Ɛn ca tekɛ wur in bi ɛ la mɛrɛ wala kɔn ɛ gɔw kɔn ɛ carɛ mɛ kuɔl lɛl. Cɛ kɛ mɛ kɔn tiam bɛ jɔ yɛ kɔn tiam. Cɛ kɔn tiam bia kuɔŋä cɛ kɔn tiam ko̱r mɛ banɛ rɔ muc weth dhoro banɛ rɔ nyɔr yalä kä cɛ kɔn tiam ko̱r ɔ. Ma ko̱r mɛ canɛ win thin bɛ jɛ ko̱r mɛ canɛ kɛ juɔc cɛ gɔaa canɛ kän mɛ gɔaa kuany. That's it. But ɛ wä nɛ ba kac kac yiëë ran yiëë ran. Thil ram mi dee yiëë dee kur. Mi ca nɛ mi bi yiëë dee kur. Bɛ ji̱n ɛn jɔc kur ram mi di̱t ɛ jɛ rɔl bɛ ji̱n ɛ jɔc. Ɛn wä bi ran ba kur kä ca nɛ cɛ la gɔaa. Ɛn ca na kur ram mi wa mi ca nɛ puc bɛ jiɔŋ a wä thuɔk puc cɛ bath rɛy kur ɛmɛ. Cɛ jɛ la ram mi jɛ ca nɛ bɛ jiɔc ɛ bath rɛy kur ɛmɛ. Kuan ba da la thuɔk. Ram mi ɛ bath rɛy kur bɛ jiɔc ɛ bath rɛy kur. Ram mi kärɛ bath rɛy kur bɛ jiɔc kärɛ bath rɛy kur. Kur ɛmɛ thilɛ jɛ rɔl mi ca nɛ. Kä thilɛ jɛ rɔl mi a käp. Frankly mi lar yɛ. Yes, bi ja̱a̱ŋ bi a bul duth kɛn. Ba diɛn mɛr kɛ talpon ba kɛ mɛr ni ɛn wärä kiɛn kɔn tekɛ kɛɛl yɛn kuɛ propaganda lɛl. Buɔdɛ cakɔ dhubat a i̱ ɣöö cakɛ käp, cakɔ ji̱ waya mi ca käp ɛ kac lɔrä. Mi wa kɛ wä käp ci nɛ bi kur. Wa kɛ wä käp ci nɛ bi kur. Ɛŋu ba kur ɛ jɛ ɛ raan. Ɛn thɔr gaŋ ɛ raan. Ɛ wur in cɔal ɛ gal li̱eŋ ɛ raan cakɛ dee kur. Kɛ naath tekɛ gaat tekɛ cieŋ. Cä jal mi banɛ kur lap kɔn ji̱ cieŋ ni kiɛn wi̱i̱ ɛn wee kɛ di lar ɣöö nɛnɛ ŋak ci yiëëd jiɛn. So ca duɔl a kuɔrkɛ. Lar kɛ ni ɣöö ŋak cɛ bath rɛy ko̱r mi cɛ bath. Kɛ ko̱r kɔn tanɛ ko̱r. Mi ca rɛ mi ran bath kɔn canɛ bi la kuɔrni ba lar ŋak cɛ bath. Kä cɛ nyan bi ko̱r kap cuɔ̱ŋ. Kä cɛ nyan bi ko̱r cuɔ̱ŋ. Ca kam thɔr gaŋ ca kɛ dap. Ca kam thɔr gal liɛ ca kɛ dap. Gal liɛ dap kɛ wunä. Thɔr yɛ dap kɛ wunä. Cɛ mɛ dee kur. Cɛ mɛ dee kur jɛ. Thɔr cɛ dap kɛ wunä. Ɛ wun in cɔal ɛ gal liɛ cɛ dap kɛ wunä. Jɔrɔ lɔ kɔn diaal kɔn ci dap kɛ wunä. Ma biɛ gar yɛ dap kɛ wunä. Thil amɛ kɛ dap kɛ wunä kɛn diaal tekɛ wunä. Nɛ gar mɛ ca tekɛ wunä. Nɛ ŋä dee tɔak takɛ wunä. Nɛ nyan dɔw tekɛ wunä. Nɛ nyam mi cɔal ɛ nyɛ ruac kä thɔ tɛk cia dhɔk darɛ wun ɛn tɛk kɛ wunä. Kɔn ni kɛ social ni jal tɛk kɛ wunä. Kɔn ni kɛ social media ti te raan kɛ gaat kɛ. Nɛ wur in cɔal ɛ gar kui̱ ruac tɛk gaat tɛk kɛ wunä kä tɛk män kä tɛk nyɛr yɛ dap. So thil ram dee dual kɔ ba lar ba lia luŋ ma lia li̱w raan li̱w gar li̱w wut li̱w ciɛk. Cäŋ ka nä ko̱r ŋut ɛ raan bɛ li̱w ŋu mɛ dee kurɛ jɛ. Ci na dee kur lia̱a̱ ran. No. Ɛn cɛ lia̱a̱ ran cɛ dee kur ŋän dee tɔaŋ. Lia̱a̱ ran ram ɛ cɛ li̱w. Cɛ mɛ dee kur ŋän dee no. Cɛ dee jɛ kä ŋä. Bä la̱r yɛ frankly. Kuɛ ŋän cɛ gua̱n a yɛ cop. Cɛ bi mi nööŋ kɛ ka i̱ ka ɔ bi na ji̱ dual. Mä dual na kɛ lia̱a̱ kä ŋu kä kuanɛ dual. Can dee lɛ bi wanɛ kur nɛ kur tɛɛr i̱ dee lia̱a̱. Thilɛ kur mä min kɛ na thi̱n. Cɛ gua̱n min na la wä na thi̱n ɛ gua̱ kur. Dee ŋä dee ŋuan ŋä käp run mi an käp te pany ɛ kumɛ cɛ wen nɛ ya ŋä käp ɛ kumɛ ca ŋä yiɛn. Ba ŋä nɛ ma ta̱ ko̱r. Dee ŋä käp. Dee ŋä yiɛn. Dee ŋä naŋ bulu a wuth. Dee ŋä loc cien mi ca ŋä yiɛn ɛ gar. Dee ŋä wä duäc. Kiɛ ta̱ duäc duäc ɛ ni wunä. Ma an jɛ ko̱r ta̱ ko̱r. Ɛ mi dee lan ɛ wen nɛ ŋä nɛ ɛ ŋä nɛ ka ŋä käp kä ca ŋä käp. Dee na jɛ wunä gar ca käp kɛ wa guic wa thi̱n wänɛ kɛ. Ja̱a̱ŋ ba kɔlɛ wä jiɛ bä ka̱p ŋä ba ŋä naŋ Jubɛ kɛ ti ŋuudi. Ti ca bun ɔ da̱ŋ mi jiök walɛ mɛ kum Mɛrkɛ mɛ ji̱n bi jiɛn bi wä South Sudan dee ji̱n cuɔ̱ŋ ɛ ti mɔ ti kɛ bo̱ŋ ɛ rɔadɛ cä go̱rɛ bia naŋ. Mi ca ŋä ni warɛga puc a wä dee ca wä kɔɔt da̱ŋ jiök dee ŋä ci luuth kɛ ci ca citizen du woc nɛ wä ci lät kɛ Mɛrkɛ mɛ ca kɔ woc. Ɛ kä ji̱n ba dee na jiök garɛ ɣee al ɛ kum Mɛrkɛ mɛ gat ŋän bä jiɛn bä loc ni dhɔran dee wä. Ca i̱ dee kurɛ lar kɛ jɔkä wala ŋɛnɛ ŋuɔdɛ kä Mɛrkɛ mi dhil rɔ wä thur guɛt dhil ŋuɔdɛ kä Mɛrkɛ mɛ nɔ dee na jɔk wun ɛ cop piny. Ɛ kɔ wa kuec wa thin wun ja̱a̱ŋ ma lia̱a̱ kɛl lia̱a̱ rɛw. Lia̱a̱ kɛl kä ruadɛ wur mi dual kɛ lia̱a̱ lo̱wi latdɛ kɛ cieŋ mi dual kɛ lia̱a̱ lo̱wi latdɛ ci ji̱n ram mi gɔaa. Ram mi dual kɛ lia̱a̱ ciɛ ram mi gɔaa. Arɔ ci gath kä kɔ yɛrɛ di ni gath la yio̱w da̱ŋ ŋuan tɛlɛ wi̱c. So lɛ alɛ pin ni thurbil kɛ gath bia pälɛ kɛ ci gath cɛ wä kä yio̱w diaal. Gath yio̱w wä kä yio̱w diaal. Tumɛ kit jiök ŋän go̱o̱r yio̱w gath. Yɛn nyɛrɛ go̱o̱r yio̱w gath. A thurbil gar cɛ dee la ruac rɛy dee gar ca yio̱w gath dee ŋun gar yɛn nyɛrɛ gar. Mama mual diaal. Mama mual diaal. Man Miami. Al jɛn ni yio̱w gath. Ci gath yɛ wä nhial mama mual diaal. Mama mual diaal jɛn ni yio̱w gath ci gath yɛ wä nhial. Let's make a fun a little bit. Mama mual diaal mal ma diit mal ma gɔaa lɔŋ man ŋuɛn mal ma diit lɔŋ. Cɛ video du cɛ nɛn. It's not a fun lan ni thɔ video cɛ nɛn ci lɔ tɛth ji̱ lɔŋ. Ko ji̱n ku diɛɛr kɛ gaat ku. Diɛɛri kɛ dee jiön ku ti kɔn te dɔɔr. Kä ci man diaal ci kä ɣäc kä wä yɛn pal ni kɛ kui̱ gan kɔn kɔn man dapä. Thank you so much, Mama Mual Dial. Thank you so much. Ci lɔ tɛth kɛ ji̱ lɔŋ Mama Mual Dial. Thank you so much. A lar mi diit ni lɛti. Ɛn ta̱ri pany ciɛ nɛn. Kä ciɛ recognize. Nɛ kɔn wunä ti kɔn kualɛ guanɛ White Army. Tɛ lɔcä kɛ ji̱ lɔŋ. A ji̱n ciɛ kɛɛl kä man kɔ ti kɔn iŋa̱th kɔ wä lät kɛ kui̱ gan. Lo̱w ni mi tɔt mi ci tuɔɔk gaat biɛ kap nhial bi lɔc tɛth ji̱ lo̱ŋ cäŋ ka̱c jiɛ la wadun wec ciɛ. Mi ɛ ker kɛ run waŋ bɛ jiɛ tɛ mi ci lat. And then bɛ mat ɛ rɛ cieŋädä. Lɔc ɛ tɛth ɛ ji̱ lo̱ŋ mama mual diaal bi Kuoth nuɔrä bɛ yi gaŋ, Kuoth ŋuanä bɛ yi gaŋ. Ŋuanä ruac ni ɛ kui̱diɛn. Cɛ rɛ mi cɛ lar ŋuanä ca kɛ yiɛn kä mi cɔal ɛ Greek, kä Europe, ca kɛ yiɛn, but bi Kuoth kä luny. Banɛ pal ɛ kui̱diɛn cɛ rɛ mi ca lar ɛ kɛn pal ɛ kui̱da, kä yɛ ruacɛ kɛ tha̱a̱ŋ wec muɔ̱n kä odiɛ kɛ luny. Nɛn ni mi bä ku lar jɛ nɛn gaatkä kä ŋuanä. Kɛ yɛn diaal a yɛn gaatkä min bä lar in ŋuanä min bia ŋa̱c. Min bä lar in bia ŋa̱c jɛ nɛn. Ɛ wä yɛn kɔn wi̱i̱ muɔ̱n ɛmɛ ti nɛ thinɛ. Kä Western world, especially kä America, kä Australia. Kuɛ in Australia. America da cɛ gään wä in ma duŋ in Margaret na kä ram kä luɔk nath cɛ kä gäk in diaal in America. Ɛn America mi takɔ thin kuɔra mɛ mi ci pay bene. Kɔn thin kɔn koor jɛn kualɛ jiɔni yɛ gas cɛ wä nɔ yio̱w da̱ŋ ŋuan. Pur bilä la thiäŋ kɛ yio̱w ti 40 te di pa̱ny cɛ thiäŋ yio̱w ti 70 dollar. Mi cɛ bä nyɔn dee nɛn di pa̱ny cɛ thiäŋ yio̱w ti 70 dee kɛ rial kɛl. Wä bä kulɛ thiäŋ pur bil bɛ ŋä lɛ naŋ ni nin ti kɔn wula wee ŋä lät. So this is very tough. Cɛ mi cɛ la riɛ panɛ jɛ yɛn nɛ ti kɔn te kä Africa bä bɛ mat bɛ nyɔ mat thin walɛ. Yɛn ŋuanɛ dundun ca kɔ liŋ bakɔ pal kɔn gurä. Manɛ muɔrä kun bakɔ pal kɛ kui̱dun. Kä bakɔ pal kɛ wunɛ ni bi Kuoth nuɔrä bɛ yɛ liŋ kä ba yɛ luny. Kɔn ɛ pal kɔn diaal ca kɔ liŋ, mama mual diaal ca kɔ pal ca kɔ liŋ. Cɛ rɛ ɛn nan ruac mi nan ɛ pal nan bä ni ruac yinɛ nɛ ɛ kɔn diaal kɔn man dapä. Pal nɛ kui̱ kan ci pal already. Mama mual diaal ci pal already. Ci pal video ni ku cäŋ gui̱ni wä dɔŋ ca gui̱ da bakɛ bä nyɔk kɛ share kä guɛykɛ. Di ŋa̱cni wä video ni ku ji̱n mama mual diaal kɛ dɔŋ ca kɛ guic guɛy ku kä kɛ share kɛ nɛy di guɛy kɛ kɛ. Ŋuan kɛ nɛy di kɔn in bäkɛ ji̱. Bi guic bi ŋa̱cni nɛy di bäni ji̱ di dɔŋ kɛ nɛy daŋ, dɔŋ kɛ nɛy di 20, dɔŋ nɛy di 100, nɛy di 200, bi guic nɛy dɔŋ kɛ nɛy kɛ ki̱th. Rum ba wä share du mama mual diaal a wɛn kä ki̱th ni du mama mual diaal. So mama mual diaal cuɔmɔ rɔdun yɛn ɛ nyandɔw. Cuɔmɔ rɔdun lɔŋ, yɛn ɛ nyandɔw. Cuɔmɔ rɔdun kɛ gar kui̱ ruac, kɛ ga̱a̱c bol, garä kɔn diaal ti kɔn in cuŋ kɛ nuɔrä kɛɛl. Cieŋ nɔa, garä kɔn diaal cäŋ ram mi ka ciötdɛ mention. Kɛ nyalɛ kac ca mo interview walɛ mɛ cɛ interview dɛ mi nan cɛ wic, but wä ta lädä. But cɛ interview dɛ cɛ nɛn, ca lɛr kɛ interview mi gɔaa lɔŋ, ca interview mi gɔaa ca lɛr. Thank you, nyalɛlɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p inan in ci lat ni jɛ. Amanɛ interview du mi ci lɛl, däman nan ci mo interview kä show du. We are happy to see that interview. Gɔaa lɔŋ ɛn wä ŋuanɛ banɛ kɛ mo interview ni bakɛ la thiec kɛ nɛ kuɔr ŋuanɛ kɛ Europe bä. Cɛ kɛ thar jɛ ley derɛ ŋuanɛ kɛ Europe kɛnɛ ŋuanɛ Africa dee kɛ la mo kɛ interview. Thar jɛ ley kɛ thar jɛ ley organization kä dirɛ ca form lab organization ca register. Derɛ nyin yum tɛ derɛ kɛ lɛt. Kä derɛ na derɛ kä luäk kɛ interview ni derɛ kula nyuuth ɛ interview ni kɔ lar kɛ a thar jɛ ley. Thar jɛ ley is a part of our struggle, is a part of our ma luäk kɔn lɔŋ. Kä man nuɔr dial bä dakɛ mi kɛ interview man nuɔr bä luäk na lɔŋ. Cɛ rɛn bä tɛk ram mi cɛ mo interview man nuɔr dial mi ci ben kä show. Cɛ guic bä wä run kɛ duŋ Isaac Gɔ kui̱ ruac. Ko Isaac Gɔ jɛn ni ca hack kɛ tɛ ram mi ci ŋar ŋar kɛ admin ni. Kä kɛn admin ni kɛ, but ti dial cɛ la wathin ko ne du la ŋar jɛ ŋar ni ti ŋa̱cɛ ti cɛ kueŋ ko baŋ la luak kɛ, but cɛ la wathin ko ŋa̱c jɛ wo. That is not gonna solve the problem. Cɛŋ la di jɛ ŋa̱c cɛ du ŋar ŋar, it's not gonna solve the problem. Ŋuan ɔ duɔk ji̱ kumɛ kɛ bukɛ ni kɔ lar kɛ duɔr because jiɔŋ in Facebook de ca ŋar ŋar. Ko in Australia tɛkɛ kumɛ bitad Facebook tɛkɛ thin ji̱ Facebook. Bikɛ telephone yɛn go̱o̱r di wä kɛ ji̱ kɛ jiɔŋ in ca duundɛ ca ŋar ŋar kä kuɛ ram in ciɛ ŋar ŋar, and then ba i̱ go̱o̱r ram in ŋar duɔr ŋar kä ba jɛ. So that's why I report my page always to security. Mi cɛ tɛ mi ci ŋä ga̱y kä Facebook dä. Cɛ dual kɛ wä kɛ ko ji̱ kumɛ cu dual kɛ kɛ ji̱ kumɛ kɛ naath ti jäl kɛ cokiɛn. Ji̱ kumɛ kɛ naath ti jäl kɛ cokiɛn kɛ naath kɛ human being ni. Kä Australia kɛ naath cu dual kɛ security Australia mi ca cɔl ɛ FBI kɛ CIA kɛ Australia ci dɔk kɛ jɛ no ŋä nɛ wänɛ mi la wakä maktab nɛ kiɛn cɛ dual kɛ kɛ ko thilɛ mi wa thilɛ mi kual kɛ kɛ thilɛ kɛ jiri mi lɛ mi wän dual ŋän baŋ ji̱ käp. Cɛ dual kɛ ko thilɛ ba käp ni kɛ wa ji̱ kɛ ŋän takɛ riɛk ko kɛn lat in wä ba riɛk ba guiyɛ kɛn. Ba na ba guiyɛ kɛn ni kɔn lar kɛ na jiɛk ba guiyɛ kɛn. A lat yɛn. Cu la dual kɛ wäkɛ cäŋ dee America mä ti kɛ mɛckɛl cu dual kɛ maktab FBI kɛ maktab CIA wun cɛ wun dee wäkɛ mɔ kɛ maktab CID, no. Ti kɛ raa di wä di kɛ lar yɛwdu. Di kɛ lar mi ŋɔŋ ji̱. And they can help. Mi ca bi luɔ̱ŋ kɛn ba jiɛ wor guäth mɛnɛ. Kuɔn ni gɔaa kä Western world ca yɛ wä duec cɛ kɛ duŋ ji̱ national security duŋ Jubɛ la wa na wä duec kɛ na ŋu bi kɛ nɛ yɔ. No. Ji̱ Western world ca na duec kɛ ni cɛ lar yɛ gɔaa yɛ na. Ji̱ Western world wä ni ji̱n kɛ kɛ ba ji̱ direct to right channel. Mi ca guiyɛ kɛn wä ni nɛ ji̱n la di cɛ tɛkɛ ba jiɔ kɛn cɛ tɛkɛ kɔ wër kä right channel jɛnɛn. That's it. There is nothing mi bi dual kɛ yɛ. Nɛ kɛ America bi cuɔr dual mi ci tɛk mi ci guic kä raan ci guic raan mi go̱r bi lɛ balak. Wër kä makam di kɔ thiëŋ in balak mi cual small claim. Nɛ raan mi ci kueth kä go̱r bi lɛ balak. La wi̱i̱ kä small claim pakan a mum cɛ wä thi̱n kä te jɛn a green card. Cuɛ wä thi̱n wi̱i̱ na wä jiɔŋ in ca wä kueth mama mirɛ cuɛ wä kä small claim. Cuɛ wä rial kä lukdiɛn. Cuɛ mama mirɛ luee ca jiɔ ji̱n mun jiɔ pakan nyɔ kueth ni ba thi̱n in wi̱i̱ kä ba inaŋ. Ca la di direct. Wänɛ mɛ cu dual kɛ wä bi wä bi dun wä bi wä lat kä Western world. So ji̱n Gat Kui̱ Ruac go̱o̱rä go̱o̱r ji̱ security kɛ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa bi ram nan ci dun ŋa̱r ŋa̱r ba bɛ lɔk ram a ci dun ŋa̱r ŋa̱r ka admin nɛ mɔ ba bɛ lɔk kä ba go̱o̱rä wänɛ nɛ ba ban for 1 year kɛ go̱o̱r ram mi ci report kual a ban kɛ for 1 year cäŋ tɛk Africa ba ban ɛ Facebook for 1 year kɛ for dee thur rɛ ca nyɔk nin. Ba kua ban bɛ lɔ bä ni kɛ thur nɛn kɔkiɛn kua la ban ka rɔɔl kä mi ciɛ wä nyɔl lat bä jɛ ram mi kɔŋ lɛl jɛ ni cɛr cɛr nyɔm mi pec diɛn ba mi ciɛ go̱r bɛ la lar kä yɛn jɛ. Mi ciɛ go̱r bɛ la lar kä yɛn jɛ. Mi ciɛ go̱r bɛ la lar kä yɛn jɛ. Bi wä ram mi cɛr nyɔm mi kɛ pec diɛn ba wä nyɔl na gam pec dɛ mɔ. Alɔŋ ciɛ go̱r bia lar yɛn jɛ bia lar jɛ bɛ la ko̱r kä yɛ. Bɛ rɔ bia wä nyɔl gɔny. Bɛ rɔ nyɔk wä cɛ rɔ moc kɛ pec diɛn dɛn tɔaŋ cɛ rɔ nyɔk moc kɛ pec mɛ gɔr tɔɔn dup kɛ yɛ gɔr ŋu kɛ yɛ gɔr jiɛn ba wä nyɔk gam pec mɔ. So it is a war. Tɛ tanɛ thin ɛ war liɛŋɛ jɛ gɔaa tanɛ kɛ war ci tɛ ni kɔn kɛ jok tanɛ kɛ war. Mɛ ji̱n ciɛ bi tɛɛrɛ gɔaa walai ba itol ɛ gɔaa. So kɛl nɔnɔ. The last message kä news ɛ wä kɔn ɛ kɔn te kä Western world kɛ liw kä Europe kɛ America kɛ Australia. Europe, America, Australia kɛ Canada. Kuath da̱ŋ ŋuan tɔ̱ pek West ɛmɛ kɛ liw economy cɛ jiɛk an maar. Nyɛrɛ kä dämaarä kä maarä economy cɛ jiɛk. Mɛ ti gatdu mɛ te kä America. Mɛ la moc ɛ ji̱ kɛ yio̱w ti kuɔrɛ wän. Moc ɛ wä jiɔ mamanɛ nɛ yio̱w cikɛ let. Ŋäcni jɛ cikɛ let ɛ puc kɛ ci jiɛn economy. Ci la̱r cɛ jiɛk kä economy cɛ wä nhial lɔ̱ŋ kä kɔn. The same thing kä Canada. The same thing kä Australia. The same thing kä Europe. Economy cɛ wä nhial lɔ̱ŋ. Mi wi̱i̱ raan wä thiec kɛ duɔ̱ɔ̱r mi wä delay cɛ delay ni ɛ kɛ wä lo̱w ni bɛ i̱ moc. Kuɛ delay ni ɛ kɛ wä duaanɛ ni kɛ kɔn ti bakɛ lɛ ca̱n ni dueeni. Cɛ cɛ kɛ ta̱a̱ wal kä mi ala bɛ economy la gɔaa jath kä gɔaa gua̱n bi ti pur kä gaat bi ti pur kä mɛ. Kɛ wä tɛ män ti tɔ single mom. Ti la put ni duɔ̱ɔ̱r raan pi̱i̱th ni gaat kɛ la put ni duɔ̱ɔ̱r wi̱i̱ nyin ni gaat bɛ kulɛ nyɔɔk käm yɛ. Cuɔrɛ jɛ guic cɛ kɛ wä ni nɛ mi ca yɛ jiɔɔr ram mi pi̱i̱th gaat kä Europe kɛ ram pi̱i̱th gaat kä America. Ɛ pen ni yɛ duɔ̱ɔ̱r ni wä cɛ pen ni yɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci ŋɔa ca rɔ̱diɛn gɛr. Ŋɔa ca rɔ̱diɛn ri̱t cɛ ta̱a̱diɛn ɛ wal. So yɛn ɛn kɔn te kä Africa a lɔc ran ci la jiäk cu la beny ran message mi jiääk mi bɛ kulɛ ciɛ kulɛ ciɛ ni rɔɔdu kɛ lir jɛ mi jiääk kɛ ɣöö dämuɔɔr kɛ ɣöö guur kɛ ɣöö nyimuɔɔr kɛ ɣöö waydu kɛ ɣöö guur kɛ ɣöö guur lɛ nɔ cu beny ni jɛ message mi jiääk. Bi jiöön ni jɛ kɔn cakɔ ŋa̱c ɣöö in kɔn mi dhɔaru ni jɛ jiääk lakin kɔn mɛ bä guɔn mɛ kä Nairobi kɛ kɛ kɔ kä Uganda kɛ kɛ kɔ kä South Sudan ɔ bɛcɛ. Bi jiöön ɔ bɛcɛ cu jiöön mëë ci nɛ mɛt mëë ci nɛ ciäkä mëë ci mɛt ni lar no. Jiöön ni jɛ ŋäcnɛ economy dun jɛ jiɛn ni mɛk ni kɛ kɔr pay pän dee ci wä ca kɔn liŋ kä ca kɔn nɛn kä news. Economy jɛ jiɛn mɛ wi̱i̱ duɔlɛ wä jiɛ bi kɔ rial kä kɛ ji̱ kɛɛl. Cu kɔ pär wei bɛ jɔk kɛ cay bi pär wei kuɔŋɛ tɛl lɛr dɛ. But cu ɛ jakɔ biɛ disappoint. Bɛ kul tekɛ nafsiat. Kɛ wänɛ mɛ kä kɔn ɛ cɔal kɛ dhɔra wänɛ mɛ cɔal ɛ nafsiat ɛ kɔn lɛ cɔl ɛ kɔn ɛ. Bi raan tekɛ mi cɔal ɛ psychological problem bɛ kɛ car kɛ wä ji̱ tɛm go̱o̱r bi lar kä ciɛ luäŋ. Cɛ kɛ go̱ran mɛ nɛn jɛ mɛ cɛ nɛ jakä wänɛ nɛ ya nɛ raan cɛ ni nɛ gɔaa pay wä lu jɔ pay lu jɔ mi naan kä wi̱i̱ la̱t cɛ wi̱cɛ wä pär kɛ wiɛl kä bä wi̱cɛ. Ŋɛ̈nyɛ kɛ wä ta̱a̱ go̱rä kä wänɛ nɛ nuɔ̱ɔ̱r dee luä tɛ kua̱a̱m bä jiɛ lakin guɛ yɛn wä bɛ jör nɛ nanɛ kɛ ŋä ca yɛ luäŋ kɛ cuɔp. Kä go̱rä jötdɛ kä go̱rä ka̱pdɛ ɛn duɔɔr kä thia̱kɛ guɛ cärɛ mɛ thia̱k bɛl ɛ guic cärɛ mɛ nanɛ. Ɛ ani ŋɔac ca diɛ röp. Cɛ wi̱c ɔ ba wi̱i̱ lär wi̱c ɔ wul cä luny cäŋ. Kan di te lät te pa̱ny di kulɛ ben cɔr nɛ. Kä di rɔ bi nyɔl wi̱c ɔ nual lakin cɛ bi wä lät ɛ walɛ mɛ puɔ̱ny di luaŋ jɛ. But nyin wäär cɛ puɔ̱ny la la luaŋ thi̱n bä bɛ ruac yɛ thawali. Kɛ cɛ juɔ̱ŋ ta̱a̱ te yärä kɛ ta̱a̱ thɔr biɛl kɛ ta̱a̱ ŋuɔ bi ruac kɛ yɛ. Gat wec dɛ̈ɛ̈ŋ, riɛr mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Ci nir gua̱a̱ ti thin ɔ, ci lɔ tɛth kɛ ji̱, you keep continue. Raan ci rɔ la wuuc kɛ ɣöö nɛnɛ, cɛ luee cɛ ma cɛ ji̱ wuunɛ, raan cɛ ci rɔ la wuuc kɛ ɣöö mi ci na ruac. Ɛ gua̱n tɛ̈rɛ jɛ la wuuc rɔɔdɛ, lakin ji̱ ram nan ni mɔ, mi nan ni mɔ wun nuɔɔrä pany, ma mɔ diɛl nuɔɔrä, ma ŋäc jɛ wun nɛ show mɛ show du. Cu la jɛ wun wä bi rɔ pär kɛ jiɛn. Cu la jɛ wun wä bi rɔ pär wuɔc, whether kä show nä kɔ diaal. Cɛ show dɔ̱ŋ kɛ show nä kɔ diaal. Ɛn mi ruac kä show rɛ pɛ la ta̱a̱ piny wun ma ni wä cɛ thuɔ̱c show. Mɛ ya wä rɛy nɛ kä show ran. Cäŋ bä te piny, bɛ bä kui̱ŋ ni yɛ kä mut kɛ bi liŋ ni ŋän ma ni wä cɛ thuɔ̱c show ran. Kuɔ̱ŋ a jɛ wun nɛ, I'm a part of the contribution in that show. Ɛ cäŋ ni ma mɔ diɛl mi cɛ ji̱ tɛ ruac mi cɛ te lät la lɛ bä jɛ bɛl ɛ kueŋ kä speaker rɔ bɛ kueŋ ji̱ bä duŋ ji̱ dee kueŋ bä liŋ ni jɛ kä wakä lät. Ta̱a̱ liŋ de ca̱ŋ ni nɛn a deŋ ba den dɔ̱ŋ deŋ jɛn piny wun lakin ta̱a̱ liŋ mɔ ni jɛ thuɔk kɛ bä na bä kɛ rɛp. Kɛ ŋa̱c jɛ warɔ dɔ wuc. That mean ɛn lat nan lät rɛ cɛ rɛ mi cɛ guic wä cɛ thuɔk no. Ɛ yɛn la liɛp ɛ show mɔ ni show thuɔk. And then bi raan kulɛ jiɛn mi ca show ku gä. And then bi kulɛ jiɛn. So jiɛn dee lar yɛn mi dee mar yɛ yɛn ni kɔla tɛn kɛ show na kɛ show Mama Mual Dial, show Isaac Gɔ Kui̱ Ruai, show Nyandɔw, show Gai Bol, show na kɔn dial mi ca wä rɛ kɛ show cu la jɛ yɛ. Thank you, thank you, thank you. Lɔw Nuer, Lɔw Nuer community from Europe, mal ma diit, mal ma gɔaa lɔŋ. Lɔw Nuer community kä Europe, mal ma diit, mal ma gɔaa lɔŋ. Buɔ̱m lɔ jun yɛn gaa lɔkä. Buɔ̱m lɔ jun kä Europe. Buɔ̱m lɔ jun mɛ cia dun moc community gaa lɔkä kä Europe ci lɔ tɛth yɛ lɔŋ. Kuɛ̈rä kɔn ni akɛ wurin cɔal thar jɛ aley la kɔaŋ. Kuɛ̈rä kɔn ni ak yɛn diaal. Yɛn gaa nuɔrä mɛnɛ Nuer community dun. Nyuɔrɛ gɔaa go̱rɛ rɔdun. Bia nyuur. Yɛn community la markɛ ni kɛ. Yɛn ɛ ti kɔn yɛn ɛ dan dhiec mi cia rɔ guic. Yɛn ɛ rɛw bia nyuur ba yɛn community. Cäŋ ji̱n yɛn ɛ ciegu dhɛrɛ la community. So a raan ci la bun nɛ ŋän nɛ mɛ ta̱a̱ nyuur mɛ ci ŋän ɛ community, you are the community, you are the part of the community. Min dee lar yɛ cuɔmɔ rɔɔdun. Cuɔmɔ rɔɔ gɔaa kä Europe. Ci lɔ tɛ ji̱ lɔŋ kɛ ɣöö ci rɔ cia dun lar cuɔmɔ rɔɔ gɔaa yɛn gaa lɔkä kä Europe. Amäni yɛn gaa rɔ pan gaa, amäni yɛn gaa rɔ ji̱ käny kä Europe. Amäni yɛn ŋuanä in tiɛw kä Europe. Cuɔmɔ rɔɔdun kapä rɔ kɛɛl. So a lɔ jun ŋuan dee la bä kä thuk kä thim bä ben. Elizabeth mal mi di lɔŋ, Elizabeth mal mi di lɔŋ, mal mi gɔaa lɔŋ. Kapä rɔɔdun cuɔr la dualɛ ŋuan dee la thuk cär mi ca kɔn cuɔmɔ kä dhɔli kɔn te kä Europe kä Greek. Ca kɔn jiök kɛ nɛnɛ a lɔ jun ci bi jath cuɔmɔ rɔɔdun kä ca gaat manä kiɛn jiök yɛn. Cuɔr a dual kɛ ca kɔ yɛn ɛ ben ɛ yɛn muɔ jɛ yɛn bi Kuoth ben ɛ wälɛ jɛ ruac duŋ gɔam ruac ram te kä sijin. Ruac ram ca yɛn mi kulɛ ruac kɛ wä yɛn. Cuɔr a dual ben ɛ yɛn bia kɛ ben kɛ wä nɛnɛ. Ɛn nɛnɛ cäŋ ca kɔ yɛn ɛ kɔn bia yɛn ti ba tha̱a̱ dam mi luaŋ ɛ ben cuɔr a dual ben ɛ yɛn. Wälɛ jɛ kuan alɛ ku te ram mɔ baŋkɛ. Wälɛ gat ti nyin tiɛn ŋa̱c kɛ jɛ kɛ te ram mɔ baŋkɛ. Gat ti nyin tiɛn ca yieen ŋuɔ kɛn kä ca yieen. Ti te luaak min dee kulɛ wee nä kɛ nɔ yieen cuɔr a bäk. Kɔn cakɔ te luaak cakɔ te nä kɛ run bi na te run wä nä cuɔr a bäk nɔnɔ ca na jɛ cäŋ bakɔ te run nyɔk lakin biakɛ te ram mɔ baŋkɛ. Te than a riɛp ben ci wä rɛ ca muc kɛ dɔŋ mɛn nä. Cɛ lon ci kul lan ni kɛ wala ni palɛ kɛ kui̱da kä ruacɛ kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱da. Duŋ cɛ rɛ ta̱a̱ la gɔaa America mɛ. Kä run dee wä kɛ center run. Run dee wä kɛ senator a wänɛ mɛ kä state a dee wä thin dee wä jɔ thur ni gat ti ruac ti ca kɛ yieen kä Greek kä Europe kä kɛn kɛ nɛy ti ca juuc ɛ ko̱r. Dee wä lar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa mi dee wä kuën jɛ senator mi dhɛrɛ ŋä liŋ. Kɛ senator a wänɛ mɛ ka i̱ wa jɛ la nɛ̈nɛ mi la rɔal kä Republican i̱ jɛn senator mi la nɛ̈nɛ rɔal kä Republican wänɛ mi la no̱o̱ŋ kɛ ni ciaŋ. Ɛ wur mi bumbum. Senator wur mi dɔam bumbum mi kar ni senator a wänɛ mɛ ka i̱ wa dɔam mi la wa ya wä kɛ liw riɛrɛ jɛ gɔaa. Wa ɣöö riɛrɛ jɛ gɔaa yani ta̱a̱ kɛ good relationship kɛ jɛ dee wä. Kɛ ɣöö ŋän cɛ buɔt as a Republican. Dee wä jiök wurɛ lɛl mɛnɛ. Lakin kui̱ kɛ ɣöö ca ka̱p cuɔ̱ŋ a nyin migration kɔn teni kɔn ko̱r. Ca nyin migration ca ka̱p cuɔ̱ŋ. Lat ni yɛ thuɔ̱k kɔn teni kɔn ko̱r. So dhɔra tɛ kui̱rä. So dee cop ni yɛ kɛ wunɛ nɛ yɛn ɛ di kɔn guɛc run ciɛ derɛ luäŋ kɛ ɣöö derɛ warɛga ni gɔr kɛ UN gɔrɛ kɛ biakɛ ja. Kä mɛ cia warɛga luäŋ kɛ gɔrä. Go̱rɛ wunɛ nɛ bia dhɔl bia kɛ com, bia kɛ go̱r bia kɛ com duɔth dee diɛn ciɛ ma video rɛ mi wiac ji̱ yɛn dhɔl tɛ dhɔcä kɛ yɛ lɔŋ. Bi Kuoth bɛ tɛ yɛ kɛɛl, bi Kuoth bɛ yɛ luä. Kä bia kään kä mɛ tiath thi̱n bia bä raar gat kɛ thilɛ rɛw. Bɛ naŋ nɛ 6 month, bɛ naŋ nɛ 1 week, bɛ naŋ nɛ 1 year, ŋuɔ̱t bia bä raar. Cia bi dɔŋ luaar thɔŋ gat kä cia bi dɔŋ. Kɛ ɣöö thoŋ mi gɔaa ran cia la ci lɔc a tɛth kɔn nuɔrɛ diaal muɔc kɔ kɛ thɔm kɔn ɣöö ci lɔc a tɛth ŋän wun mi lɔc tɛth kɛ min cia lat. Kɛ ɣöö yɛn cia ruac lap wunä kä ruac lap yɔ yit nɛy di ya dual. Amäni nyiëëkun tɛ tëë kɛ luac cia ruac lap wunä yɛn diaal kɛ ɣöö tɛ a ji̱ käny tɛkɛ wur pany. Tɛkɛ ciek mɛ wur pany. Tɛ ciek mɛ ala wur pany. Kɛ ɣöö ciek mɛ lɔc jɛ lɔc wurä bum lɔc jɛ. Te rɛydun ba yɛn gat yɛn kɔn cia yɛn nɛy kɔn te yɛn kä Europe. Tɛkɛ nyier pany ti lɔc jɛ bum kɛ liŋ kɛ ni lɔc wunä kɛn tɛ wunä dual bä ti boi. Ti lɔc jiɛn ɛ thiat. Ca lat ni lɔ yɛ lɔ ciek ni lɔ jiɛn a thiat. So dee jiɔni yɛn nɛ yɛn dhɔɔli kɔn. Nyatway mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ, Nyatway John Cuɔl mal mi di̱i̱t kä Egypt mal mi gɔaa lɔŋ mal mi di̱i̱t. Dee jiɔni yɛn nɛ Tyson mal mi gɔaa mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi gɔaa lɔŋ dee jiɔni cuɔm rɔɔdun. Cuɔm rɔ mi cop kä Europe. La lär ni lär mi cop kä Europe. Yɛn dhɔl kɔn cia cop ku yiër. La gɔaa rɛ jɛ gaar bia dhɔr puɔth jɛ cakɔ cop kä Europe. Ba kɔn lɛ ŋa̱c ba wä ci gaat kɔn cop. So la gɔaa ni wä na mi cɛ te mi gɔaa mi cɛ la puɔth jɛ bɛ cuɔ wula wä ni bia lɔrä. Cakɔ jɛ ŋäc bɛ wä ci ŋa cup kä ŋa cup la bia la kuɛ la puɔth bia la ni cie mi ca puɔth dhɔl cakɔ ŋa̱c. Ini ni kɔn cia cup bä la jiɔ ni cakɔ cup gaat kä. La rɛ wä cakɔ cup. Bi lɔ ya tɛth bä kɔn ko cɛ tekɛ adet cɛ rɔ rep gɔaa. Cɛ jiɛk. Nɛy ti kɔn ŋut jäl bi Kuoth yɛ cuɔp. Nɛy ti kɔn ŋut jäl kɛn cop ti kɔn te jäl dup kä dathi ti kɔn te kä dhɔr yal cat ŋuan ti kɔn te kä cat bɛ ci kɔn ruac mëëdan go̱r kä luäk kɛn. Bɔr dhot bikɛ cop bä bi Kuoth kɛ cuɔp. Ŋuan ti kɔn te kä cat. Gaat kä ŋän cieŋ thilɛ mi luaŋ yɛ kɛ tëë di cieŋ mi yɛ juɔc kɔn mɛ jiɛk kɔ cieŋ thilɛ mi luaŋ yɛ bɛ luäŋ kɛ luäk kɛ lɛ bä mɛ. Bɛ luäŋ kɛ cuɔm. Cieŋ thilɛ mɛ nɛ̈nɛ kä ŋä tëë dee cay bi mɛn ŋän bä yio̱w dulä bä yɛ muc ciɛ mëëdan cieŋ dan cia nɛn. Dhol dan luäk kɛ mëë dap luäk ni naath ciɛ ŋän gaat kä. Ti la thilɛ duɔ̱ɔ̱r ciɛ ŋän cay bi mɛ tëë duɔ̱ɔ̱r ŋän lat dee puc. Lakin ti kɔn ta̱a̱ thi̱n ŋäc kɛ nɛ ŋän. Cɛ dee lat ŋän. Do̱ŋ ŋän wur mi puɔl lɔcä. Mɛ ŋän wur mi la tiam kɛ ɛ ciaŋ wee muɔ̱ɔ̱n ɛ dhurumnä. Gaat kä te pany derɛ ŋän ɛn ca dee ruac kä social media. Ta̱a̱ ti ŋuan nhial rɛŋ piny. Ma ŋära mi la jɛ ni wä dee wä ŋän dee ruac ca ŋä tueth dee ruac la cäl wä thi̱n diaal mi dam tueth ŋä ŋuäkɛ. Mi tueth ŋä ji̱n ɛ ŋuäk wä. Mi tueth ŋä ji̱n ɛ bä dee tɔaŋ tueth bɛ loc kä ji̱. Thim biɛ jɛ kɛ wä ŋän thilɛ mi jiɛ mi lar kä nuɔrä bɛ loc kä ji̱ nɔnɔ. A ji̱n ni dee tɔaŋ jɛn ja̱a̱ŋ ba dee tɔaŋ tueth ba kɛn ja̱a̱ŋ loc ɛn a puɔ̱ny ni ja̱a̱ŋ. Ku jɛ tɛɛrɛ kɛ ko̱ŋ ŋän gua̱n gadiɛn ɛn thik wä mal kɔn ja̱ŋ. Cäŋ tueth ŋä ja̱ŋ tɛɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ därɛ ŋä tueth. Därɛ wä dɛn tɔaŋ bɛ tueth bä ciën adä. Dɛn tɔaŋ bɛ tueth ba tu cäŋ. Dɛn tɔaŋ bɛ tueth bɛ thilɛ bɛ ba tu lätdä. Dɛn tɔaŋ bɛ tueth bi thur bi lɛ jiɛ. Dɛn dee kä tueth kä ca gak thi̱n kɛ wä gua̱n tɛɛrä. Gua̱n tɛɛrä cɛ dee puth ŋä dɛn tɔaŋ bi te thur bil mi gɔaa. Cɛ dee puth ŋä dɛn tɔaŋ bi te cieŋ mi gɔaa. Ɛ gua̱n tɛɛrä. Ŋä cɛ la gak. Mi lär gua̱n tɛɛrä ca gak thi̱n. Lar yɛ yɛ ti yal a pɛn thi̱n ŋa̱c yɛ lär gua̱n tɛɛrä ci lɔc la jiäk. Kɛ ŋa̱c yɛ ti yal a pɛn thi̱n ci lär gua̱n tɛɛrä. Thomas Cuɔl mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Thomas Cuɔl Juar mal mi di̱i̱t mal. Elizabeth mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Kɛ gua̱n tɛɛrä lätdɛ. Kä ti lɛ kɛ ruac cä rɔ pat. Nan bä lɛ thi malumat kɛ cäŋ kɛl. Bɛ ji̱n dhilɛ jɛ bä kɛ lɛ ja̱ baŋ lɛ jɛ kä malumat. Ni tɛɛr ram mi a go̱r ŋän mɛ go̱r ŋän wurɛ ŋän di ŋän jɛ kä duɔ̱ɔ̱r diɛn ruac. Lakin thiee duɔ̱ɔ̱r. Bä yɛ la thuɔ̱k yɛn ji̱ media thiee duɔ̱ɔ̱r. Ti ram cieŋ ruac ŋän wä rut yɔr ŋän kɛn wä rut wurɛ kar ma diɛn ruac. Tɛ mɛ tɔp tɛ mɛ tɔp tɛ ti dee kuɛn. Lakin thiee duɔ̱ɔ̱r cɛ jiɔn jɛ wurɛ bä kɛ lɛ jɛ kɛ lɛ run kɛ muɔlä kɛ next week. Bɛ cɛ jiɔ kɛ next week ruac gɔaa mɛ kɛ mɛ bikɛ gɔw mɛ bikɛ kuɛ malumat cikɛ ŋuth. Malumat cikɛ la ŋuth. Mɛ ti bɛ jɛ ŋa la ti a gɔl a warɛga cikɛ ŋuth bɛ bä kɛ jɛ kɛ next week. But ŋän la ni yɛ thuɔ̱k. Duŋ la wen a wala ŋän ni cɛ ŋun ku dee bär bar dee bar kä social media but car dee mär bar kɛ jaŋ. Car dee mär bar kɛ jaŋ ni cia bi nɛn yɛ nuɔrä. A yaŋ a bä thil duɔ̱ɔ̱r a bä thil ŋu. Ta nyiɛ marä kä Utah. Ta nyiɛ marä kä Utah. Kɛ dämaar kä South Dakota kɛnɛ ji̱ ciëndɛ. Ni garkun. Garkun ku tey kɛnɛ ji̱ ciëndɛ kɛnɛ man ciëndɛ ni nya lɔw. To da̱rɛ wä ti mi cɛ ŋä cuir. La riɛŋ kä kɛ bä kɛ jiɔ cɛ ŋä cuir. Kä la luak ŋä ni nhial. Cä na cä ram mi ci ŋä luɔc cä wi̱c a gul piny kɛ jɛ mi dee la ram ɛ kärɛ ŋä luɔc nɔw. Kɛ nyi marä Sophia. Dhɔr in cɔal ɛ Seattle cä ŋä mi cɛ dä Sophia. Mi cɛ rɔ kɛ wärä ŋä jiɔ Sophia cä thiek a wɛ kä dirɛ kä kä ca bɛlɛl. Na tɛn in luak na. Tɛn in luak ŋä ma ŋän go̱o̱r luɔk bä tɛn in luak ŋä kä tɛn in luak. Ɛ wee bi na luäk kä ba i̱ luäk cɛ buar. Bec ni ɣöö ŋɔa ca mi kä thok du kä rɔaadu kun a jiɔ muɔ̱yä ŋä muɔ̱yä ŋä muɔ̱yä ŋä wi̱i̱ ni cäŋ every week wek a luaŋ ŋä luaŋ ŋä jaŋ ŋä yo ɛ jɛn ni jiɛk. But ni ɣöö cui̱dɛ raan cui̱dɛ raan. Yɛn ni la̱t tɛ gua̱a̱m la cui̱dɛ raan. Ɛ bi raan bɛ nɛɛk ɛ thiec. So dee jiɔni yɛ yɛn ni ti kɔn. Bi bless mi luäk na luäkɛ. Ci bum ni ɣöö nɛnɛ banɛ kɔn diaal ba ŋa ba luäk ram kɛl no. Di na luäk. Di piny luäk, di ŋuan luäk, di ŋu lɛl, di gaat gɔ̱a̱r kɛn diaal kɛ luäk. Bä jiɔni yɛn ɛn bi mal Kuɔth bɛ kɛ kɛɛl, bia but kɛ mal, pal nɛ kui̱ gan kɔn te kä Europe, kä pal nɛ kɛ kui̱ nɛn ti kɔn te buɔt, ti kɔn kä Kobe, ti kɔn ci te buɔt, kä pal nɛ kui̱ dhɔl ti kɔn ci te buɔt, kä Nasir, kä Jiknir. A pal a kɔn, cuɔn a pal, cuɔn a jɛ kär cuɔŋ. Mal Kuɔth bɛ te kɛɛl.